Taas mo dyan ate. Apakan mo. Bye-bye. Bye-bye. Kasi naman, nakakaantok naman yung tulak ni ate. Sabi kayo yung tricycle. Hindi ka naman babanggain yan eh. Takot lang nun. Ang daming nangaw. Sabi sa'yo, mag-toothbrush ka eh. Isa pa. Yan lang. Hala, boom boom. Boom boom. Ate, harap mo. May lalaro eh. Layo. Ada. Ada, ada, ada. Ada. Tayo, nilalakas si Bird. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Ba. Clap your hands. Ba. Panangan niya. Daming lamok. Bye-bye. Ate. Hinihila ate. Makalokohan ng loko-loko. Bulaga. Ay, kinis. Uy, magkakabigoto yan. Hindi na nakita si Boy. sipon. Kadire. Lapit mga time. Ano ba? Huwag kasi. Ka na. Na. Ay, ayaw nang umuwi. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye muna, bye-bye. Bye-bye. Inaantok. Kilala ko siya eh. Makati yan eh.